Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 9 tarík Me 2024, bicibbar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Arkanor fura dinor hóbor, foila hóbor iyé de. Ehón ehón Mongdu townot ar Mongdu townor atrafor mazé zalem Bormar hókumot adde zalem Mog bagi er dormiyanor mazé beca beci mukabela ókkol lagatar solat asé. Boro boro hátiyar ókkol mariyaré yar baade furai diya óti ehón endilla lorai tes ói giyé de. Hás gorí Mongdur atrafot ar Mongdur townot asé de Rohingya ókkol beca beci hóufor mazé. Giyé de raitor thaimor fójoror woktor mazé Mongdur townshipor bútore asé de 3 mailor dhoinda hottú Hadibilor fukottú ekkán Moppara asé. Moppara híyanore Cue Moppara buli hoó. Moppara híyanore raitor 4 baze fójorottót military council hókumote durottú loinca mari furai diyé buliyaré elakar report mutabek zana giyé. Héçe takriban 150 cán foijjonto Mogor gór accíl. Híyar age Waitali Moppara hoó de yíano furai diyé buliyaré yó hóbor faa giyé. Yar baade ehón ehón military council hókumot adde Mog bagi er dormiyanor mazé soledde lorair mazé hás gorí Mongdu townor atrafor dhoóñr dhoóñr ful ókkol báñgi feler, dhoóñr dhoóñr tub mariyaré. Yar baade ehón Mongdur uttor dháke tinnán foijjonto dhoóñr dhoóñr biris ful báñgi felaiyé. Endilla Mongdur dhoin dháke townor atrafor mazé yó tinnán foijjonto endilla ful ókkol báñgi felaiyé de yíano hóbor faa giyé. Hás gorí Mongdur townor bútore military council hókumotor solafira hom, tamam ofis adalot ókkol bondó. Yar baade kene kene Mogor dhai ókkol townor mazé gúrafira goré, ziínoré maincé dekíle iín e Mog bagir manúic de yíanoré tosowur gorí fare. Kiyólla ítarar solasol aza beci hóraf. Honó uggúa musolman zodi muúntu foijjé de óile sukóre gúañraisa ar Bangali hoó, yar baade hoijja tuaibólla ar noforot goríyaré hálot ókkol gorédde yíano hóbor faa giyé. Yar baade Mongdur townor Mopparat asé de Mogor bura ar maiyafuain, yar baade gura iínoré Mongdur doin mikká yó lizar goi gari bori bori ar Mongdur uttor mikká yó. Mongdur uttor mikká hás gorí Foira Bazar loti Mongdu foijjonto ehón Mog bagir, Mog bagi adde Mog zatir bolbala beci, ar Mongdur uttore beci issá Bormar hókumot nái, uçí giyé goi. Yar baade elakar report mutabek ziín Mog ókkol uttor mikká lizar goi, ítararé Indiyar border ruzzi nizairé oinno zagar mazé, oinno decor mazé fargarai rakíbar toiyari yó gorédde yíano hóbor faa giyé. Héndilla doin mikká ziín lizar híino Anguma foijjonto gari loiyaré doin mikká zai fare. Lagatar endilla Mogor bura ar maiyafuain, gurafuain iínoré gari bori bori nizar goi. Ehón townor mazé beci issá Mogor hoicca fuain ókkol ar Mog bagir bolbola. Yar baade goto hailla Mongdur townor foccím dhákottú Foyazifarar hañsa loiyaré ziín gudagada asé héçe Mog bagir dhai uggúa accíl. Fisottú abbar Bormar hókumote hoi fari baade Mog bagir dhai híbaré target goríyaré Bormar hókumotor dhai híkka giyé de oktor mazé Mog bagir dhai híba ar abbar híyanttú oinno zagar uzu lori giyé goi hén hoiyó hóbor faa giyé. Motolob ehón townor atrafor mazé sairó dhákottú Mog bagi ókkol asé. Ze honó woktor mazé townor hálot beci hóraf óibo hén hoi ze Rohingya ókkol asé, ítara beca beci dhoror mazé. Ek dhákottú Moge Mog zatire sef gorí feler, ar ek dhákottú military council hókumote tarar saisoijja wondeng ókkolore sef gorí feler, tarar family ókkolore sef gorí feler. Yar age loti ehón mazottú sirif unsef ar honó hefazot nai de Rohingya ókkol. Zendilla Mongdur hálot endilla Busidongor háloto, hás gorí Busidongot Lamar Hissa, Aliyom Bagguna, Azulifara, endilla aró hoyekkán farar mazé goto hailla kafi beci zulum goijjé. Beci zulum gorí baade yó ze Rohingyar fara ókkolor mazé Rohingya ókkol asé, hítararé Mog bagiye kontrol rakíbolla ar taráre kába diyaré hár ekkán ham fura goríbolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Ar ek dhákottú Busidongor townor atrafot óti Ar toónor bar dhahottú ehón Mog bagi adde militari kaunsil hókumotor dormiyanor mazé bicí dhoóñr dhoóñr larái ókkol ódde asé. Goto 2 din age endilla eggúa mukabela óiye, ze laráir mazé becá-becí nuksan óiye Mog bagittú. Aró report mutabek tekriban hoyek cót foijjonto Mog bagiré zinda dóri felaiyé ar dóri baade ítararé themar mazé ligiyé goi. Yar baade ziín búz dongor mazé themar mazé aró oinno oinno idarar mazé Mog zati ókkol accíl hókumotor hamot, ítararé yó basi basi hamottú félai diyé, félai di baade ze zikkar híkka foóñsai diyé, ar toónor atrafor mazé accíl de endilla femili wala Mog ókkol ítararé yó toónot foóñsai diyé de yíano hóbor faa giyé. Ar hás gorí ehón Mongdu Bustangor mazé zalem Mog bagiye zendilla opereconor mazé giyé Ruáingaroré, héndilla duniyadarir mazé yó midiyaré estemal gorí, hás gorí endilla uskai di, endilla hálotoré banaibálla saádde, ziín dekíle muúntu zaiyaré Arkanor hálotoré yá hóraf goijjé de híyattu aró 10 dhabol hóraf gorí felaibóu, ar honó ottór mazé Ruáingaré nocúçibóu, ar Ruáingattú hámica bodola loibóu, ar zulúm goríbou de híyan nozorot aiyé. Hétolla duniya bórot asé de tamám nosóli Ruáinga zati, fottí ekzon Ruáinga bái boinain beggúlun afosor mazé ittifakor becá-becí zorurot óiye. Ittifak sirif nize nizolla. Ehón Mogor midiya ókkolor mazé afosor mazé Ruáinga beggúlunoré ittifak gorí felaiyé. Hétolla Allah tabaraka wa taalaye sailé duniyair mazé endilla hodún ham gorí fare ziín tuñí aññí gumanot no bafi. Héçe bútore yián dahá zadde ze Ruáingar coksiyotor bútore, dui lidaror bútore ekzon loi arekzon sába foijjonto dekí no faitto, bolke salamor zagar mazé cúndor goríyaré gail foijjonto no dito. Ehón hítararé yó Mog bagiye nius peparor mazé milai felaiyé. Ítara dunúzon añárálla mukabela gorér, ar ítara dunúzon ittifak óiye hén hoi. Héndilla Ruáingar revolucon dhai ókkol ziín ek dhaiye ar dhaiyor nam foijjonto fúni no fare, ar ek dhaiye ar dhaiyoré sirif duniyar ujudottú fúrai felon yián moksod. Yar baade yó ehón Mog bagir midiyaye ar Mogor nozoriyaye revolucon dhai beggún afosor mazé uggúa giyé goi, uggúa ói baade Bormar hókumot loi miliyaré Mog zatire ar Mog bagir loi mukabela gorér hén hoiyaré duniyar muúntu óiti, Bormar muúntu óiti, ar tarár koumor muúntu óiti bicí bicí guzorer. Eén ekkán sekend nái de ze honó Mogor midiyattú héndilla hotá no lekédde, no hoódde. Ruáinga beggúlun ittifak ói Mogor loi mukabela gorér héng hoi hoóat asé. Duniyar mazé ekkán tarik asé. Arkanor 80 bosóror bicí bicí murobbi ókkol duniyaittú giyé goi, ar bicí kitab ókkolor mazé leikké, ar fottí zonor zubanor mazé hotá híyan óiye de, zedin Arkanor nosóli Ruáinga zati beggúlun ittifak óibou, hédin Arkan azad óibou, Ruáinga hók fai zaibou héng hoi tarik ókkol asé. Óit fare Allah tabaraka wa taalaye 2024or mazé wokto ibá Ruáinga zatilla buliyaré mukorror goijjé. Nizor Ruáingar somajor bútore yó, alhamdulillah, halot takriban 40 parsent foijjonto héndilla dahá zar. Yar baade ducmone ar bezatiye ekkuare 100 parsent furai der. Bakigán tuáñr añár hátor mazé. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.